Łukasz Kocur, witamy się z Państwem po raz kolejny z hali stulecia we Wrocławiu, bo to właśnie w stolicy Dolnego Śląska trwa kongres, wrocławski kongres Rad Osiedli. Za nami wybory do Rad Osiedli, przypominamy to również podczas naszych dzisiejszych rozmów. Frekwencja w naszych warunkach wrocławskich nie była zadowalająca nawet dla samych radnych miasta. To w okolicach, proszę Państwa, 6%. Co to oznacza i czy rzeczywiście patrzymy z optymizmem na przyszłość naszych osiedlowych rad osiedli w samym Wrocławiu? O to dziś między innymi będę pytał mojego i Państwa gościa, a jest nim pan Jacek Sutryk, dyrektor Departamentu Spraw Społecznych. Panie dyrektorze, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzień dobry wszystkich Państwa. Zacząłem od tej frekwencji i tak naszych gości dzisiaj tutaj pytam. Jakie wnioski, panie dyrektorze, można wysnuć na podstawie tych liczb? To znaczy, czy to ma przełożenie na przykład na mniejsze zaufanie państwa, urzędników do samych radnych osiedlowych, czy może jest to jakiś prognostyk też do tego, że to jest świetny moment, żeby faktycznie tą grupę wrocławskich osiedli bardzo mocno zaktywizować, bo przecież to 48 podmiotów w tych okolicach rozmawiamy i faktycznie dać im też troszeczkę więcej obowiązków i zaufać po prostu, żeby robili swoje i te priorytety i opinie wyznaczali w dobrym kierunku. W 2 albo 3 komentarzach bym się do tego chętnie odniósł. Pierwszy jest taki, że frekwencja wyniosła niecałe 6% w ostatnich wyborach do Rad Osiedli, ale to i tak więcej, dwukrotnie więcej niż poprzednia frekwencja z roku 2012, a zatem coś się z nami dzieje i to coś się dzieje dobrego. Bardziej się interesujemy sprawami miejskimi, bardziej się interesujemy tym, co się dzieje na osiedlu. Z tego może wynikać też nasza większa aktywność i większy udział w ostatnich wyborach do Rad Osiedli. Ale to oczywiście można powiedzieć, że stać nas na więcej. I z całą pewnością stać nas na więcej. Jest pewnie to, o czym pan redaktor był uprzejmy wspomnieć, taki kryzys zaufania do władzy publicznej w ogóle. Tak, ludzie, jak jeszcze im się dzieje i żyje relatywnie dobrze, to mało chętnie się angażują w działania takie polityczne czy quasi-polityczne. Są troszeczkę tym zmęczeni. Uciekamy też od odpowiedzialności, prawda? Mamy polityków, którzy powinni nas wyręczać w niektórych sektorach. Tak została sformatowana ta nasza demokracja, ten nasz ustrój, w którym się dzisiaj poruszamy. Mamy demokrację przedstawicielską. Uważamy, że ci wybrani przez nas przedstawiciele powinni załatwiać nasze tematy, choć to zaczyna się zmieniać i to obserwujemy, że zaczyna się silnie zmieniać we Wrocławiu. Stąd dzisiaj akurat podczas pierwszego kongresu wrocławskich Rad Osiedli frekwencja nam dopisała. Jest właściwie, nie spodziewaliśmy się, że tak dużo radnych osiedlowych tą wolną, taką wczesnojesienną sobotę poświęci na to, żeby tutaj przyjść i rozmawiać z nami, poznawać się, rozmawiać o mieście, planować różne polityki miejskie, czyli jest pewien potencjał w tym naszej wspólnocie samorządowej wśród naszych mieszkańców i oni ją właśnie wyrażają w taki sposób, także poprzez aktywność w radach osiedli. To nas cieszy, ale to jest też wyzwanie dla urzędu, bo to oznacza, że my musimy skręcić nieco bardziej właśnie w stronę tej demokracji takiej bezpośredniej, deliberatywnej, w której rozmawia się z mieszkańcami, jeszcze bardziej wsłuchuje w ich potrzeby i jeszcze lepiej odpowiada na ich oczekiwania. Chociaż tej intensyfikacji rozmów ostatnimi miesiącami byliśmy też jako media świadkami tego, co się działo we Wrocławiu. To znaczy tak, z radami osiedla oczywiście od 20 kilku lat rozmawiamy w warunkach dolnośląskich i całego kraju. Tej samorządności i tej demokracji bezpośredniej wszyscy nawzajem się uczymy jedni od drugich, ale chciałem pana dyrektora zapytać, czy to jest też taki czas, że państwo z ramienia urzędników staracie się zmienić język porozumiewania, to znaczy dajecie do zrozumienia samym radnym osiedlowym, że w najbliższym czasie, jeżeli dojdzie do tego, co pan prezydent nazwał decentralizacją Wrocławia, będą jednak mieli większe kompetencje, większą odpowiedzialność. A dzisiaj, według być może również pana dyrektora oceny, jest ten czas, kiedy należy jasno określić priorytety, co jest ważne dla konkretnego osiedla i w skali całego miasta też. Umieć to jakoś fajnie rozważyć i położyć na szale. Z całą pewnością ma pan rację, to znaczy nie będzie większego zainteresowania taką aktywnością obywatelską, aktywnością społeczną i chęcią wzięcia odpowiedzialności za miasto, jeżeli za tym nie pójdą pewne kompetencje. I o tym rozmawiamy z radami osiedli. O tym mówił dzisiaj prezydent Dudkiewicz. Chcemy decentralizować. Przy czym musimy pamiętać, że to oznacza pewien proces. Tych rzeczy nie da zrobić jak za pstryknięciem czy włączeniem, bądź też wyłączeniem światła. To są procesy, które trwają w czasie
Ja mam wrażenie i cieszę się z tego niesamowicie, że we Wrocławiu taki dialog, taką dyskusję rozpoczęliśmy, jak Pan zauważył, wiele lat temu. Ona dzisiaj przyspiesza i to nas cieszy. To jest pewne wyzwanie dla nas jako urzędu. My musimy szukać pewnych nowych metod komunikowania i działania i uwzględniania właśnie tego, co dzieje się na zewnątrz. Stąd jestem bardzo wdzięczny swoim koleżankom i kolegom z urzędu. Dzisiaj tutaj jest wielu dyrektorów, wielu prezesów spółek miejskich, wielu dyrektorów jednostek miejskich, którzy rozmawiają z radnymi osiedlowymi o najważniejszych dla nich sprawach. Wniosek jest taki, jeżeli chcemy myśleć o mądrej decentralizacji, jeżeli autentycznie chcemy budować społeczeństwo, wrocławskie społeczeństwo obywatelskie, musimy więcej instrumentów wpływania, takiego realnego wpływania przekazać niżej i ten proces zaczęliśmy we Wrocławiu. Według obserwacji pana dyrektora, sami radni osiedlowi, przewodniczący, którzy rzeczywiście nieraz tą świadomość mają większą niż mieszkańcy konkretnego osiedla, potrafią na własną rękę rozpoznać i wykorzystać te zasoby osiedla, o które też dzisiaj Państwo ich pytacie? Ja z radnymi osiedlowymi współpracuję już od przeszło 10 lat. Pierw w roli dyrektora Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, dzisiaj od kilku lat w roli dyrektora departamentu. To są ludzie dobrze przygotowani, mający doskonałą wiedzę na temat swoich społeczności lokalnych. To są ludzie, którzy wiedzą, co w trawie piszczy, mówiąc kolokwialnie i potocznie. Oni znają często problemy pojedynczych osób, ale też i sygnalizują nam czasami rzeczy, które być może nam, kiedy budujemy i myślimy o różnych takich projektach miejskich, ogólnomiejskich, transmiejskich, gdzieś uciekają. Dlatego tak ważne jest, żeby wsłuchiwać się w ten głos i żeby ten głos uwzględniać, ponieważ te postulaty i te uwagi, które nam zgłaszają radni osiedlowi, one bardzo często decydują o tej takiej codziennej jakości życia mieszkańców na wrocławskich osiedlach. I w skali makro całego miasta, bo to później ma proste przełożenie. Tak, i w skali makro budują też pewien dobry klimat. My, tak jak prezydent Dudkiewicz dzisiaj powiedział, pewnie to powtórzy jeszcze podczas tweet-upu popołudniowego, weszliśmy na pewien wyższy level, jeżeli chodzi o organizację miasta. Poradziliśmy sobie z tymi podstawowymi problemami, zrobiliśmy układ komunikacyjny, skanalizowaliśmy miasto w 99%. Dzisiaj odwracamy się jeszcze bardziej w stronę osiedli po to, żeby dourządzić te wszystkie przestrzenie, bo tak jak powiedziałem, to decyduje o tej codziennej jakości życia. Chronologia musiała być zachowana. To, co pan dyrektor powiedział, najpierw rzeczywiście komunikacja, wodociągi, to tak się działo. Nie można też było przecież przy wszystkich radach osiedla być na co dzień, ale ja mam inne jeszcze zapytanie. Chciałbym tylko do jednej rzeczy, jeżeli pan redaktor pozwoli, to jest znowu niezwykle ważny wątek, bo my o tych dużych działaniach, takich cywilizacyjnych, bo bez dwóch zdań, skanalizowanie Wrocławia w 99% było wyzwaniem cywilizacyjnym. W 2004 roku, o czym mało kto pamięta, wszystko to, co wrocławianie produkowali u siebie w swoich gospodarstwach domowych, było odprowadzone na pola irygacyjne. Tak? Ten słynny zapach, który nas doświadczał, kiedy przejeżdżaliśmy przez Świniary pociągiem bądź samochodem. Dzisiaj tego nie ma. Ale my musimy pamiętać o tym, że to był właśnie czas, te ostatnie 15 lat, to był czas takiego dźwignięcia cywilizacyjnego miasta. Dzisiaj, kiedy sobie w większości, bo jeszcze są pewne kwestie do realizacji, ale kiedy sobie w większości poradziliśmy z tymi fundamentalnymi sprawami, dzisiaj możemy mówić o takich, powiedzmy, potrzebach wyższego rzędu. I w istocie jest tak, jak pan powiedział, kolejność musi być zachowana. Rzeczywiście, ta przysłowiowa czysta woda w kranie faktycznie zaczęła w stolicy Dolnośląska płynąć, a więc to ma też przełożenie na nasze zdrowie i życie. I myślę, że to wcale nie jest żadne górnolotne stwierdzenie. Ale panie dyrektorze, radni osiedla, my wszyscy mieszkańcy, jak tak patrzymy z perspektywy własnego mieszkania czy domu, mamy też prawo nie wiedzieć, że ta wielka polityka, te wielkie fundusze gdzieś tam płyną, bo oczywiście żyjemy w skali tych takich bardzo egoistycznych często potrzeb. O tym też mówię nieprzypadkowo, bo czy pan dyrektor, jak patrzy teraz na Radę Osiedla, tuż po wyborach, dzisiaj po tym symbolicznym zaprzysiężeniu, uważa również, że jest potrzebna reforma rad osiedli, ale nie reforma dla reformy, tylko faktycznie głos nawet od rad osiedla taki do państwa być może jakimś kanałem dociera. To znaczy chcemy więcej kompetencji, chcielibyśmy więcej funduszy, chcielibyśmy większe uposażenie jako radne osiedla, bo faktycznie pan dyrektor też na początku rozmowy powiedział, cieszymy się z obecności radnych, tak licznie dzisiaj przybyłych do hali stulecia, bo przecież ktoś w sobotę też pracuje, ktoś ma dzieci i faktycznie na rzecz Rady Osiedla i Kongresu przyjechał do Wrocławia, co się bardzo ceni, bo to pokazuje też zaangażowanie. Ale to po kolejnym takim dłuższym wywodzie pytanie jest następujące. Czy jest potrzebna reforma? Czy może chcecie państwo uczulać ich, żeby oni jeszcze mocniej ze sobą zaczęli współpracować? Czy może faktycznie
dać im więcej pieniędzy. Niech nawet tam do kasy fizycznie nie wpływają. Wszystko oczywiście zostaje w budżecie miasta, ale żeby mieli świadomość, że i tu się pieniądze znajdą, skoro te wyzwania cywilizacyjne udało się na 5 z plusem spełnić. Pieniądze to oczywiście ważna rzecz, ale nie jedyna, tak? One muszą się z całą pewnością znaleźć i one w większym stopniu, znaczy ich wydatkowanie, czy wpływ na ich wydatkowanie w większym stopniu powinien być po stronie rad osiedli. To bez dwóch zdań. I to powinien być jeden z elementów tej powiedzmy takiej transformacji ustrojowej wrocławskich rad osiedli. Rok 2016 1 800 000 zł. Oficjalnie oprócz tych dodatków i dodatkowych próśb, które były rozpatrywane, wpłynęło. To dużo czy mało? Ja myślę, że może być w kolejnych latach z całą pewnością więcej. Tylko to też, o czym mówił prezydent Dudkiewicz. Proszę pamiętać, że my jednak żyjemy w pewnej logice planowania, wydatkowania. My jesteśmy gotowi te instrumenty inaczej zdefiniować. Jesteśmy w stanie je przestawić na inne tory. Mam na myśli, że jesteśmy w stanie uwzględnić w większym stopniu rady osiedli w wydatkowaniu tych środków, ale potrzebujemy na to trochę czasu. Znaczy musimy domknąć po prostu pewne procesy, w których już dzisiaj jesteśmy i umownie rzecz biorąc od nowego procesu być może właśnie, a nawet z całą pewnością tak planować. Dlatego rozmawiamy o Wrocławskim Funduszu Inwestycyjnym dla Rad Osiedli, takim funduszu, który być może od kolejnej kadencji rad osiedli będzie kilkudziesięciomilionowy i rady osiedli będą już mogły w taki sposób bardzo wprost decydować o tym, co w ramach tego funduszu na wrocławskich osiedlach się zadzieje. Ale druga rzecz jest, pan pytał o to, czy ten ustrój rad osiedli powinien być inny, czy model ich funkcjonowania powinien być inny. Oczywiście, że tak, ponieważ te bardziej wyrażane dzisiaj potrzeby i chęć współdecydowania o mieście wymaga właśnie pewnych nowych instrumentów współpracy, nowego sformatowania modelu funkcjonowania rad osiedli. My dzisiaj tutaj w części warsztatowej, popołudniowej też o tym będziemy rozmawiać. Jak powinien wyglądać ten wrocławski model funkcjonowania rad osiedli? Jeszcze inaczej mówiąc, jaki powinien być ich ustrój. Ale chcemy, aby to był ustrój, to był model wydyskutowany wspólnie. Nie chcemy, znaczy skończyły się czasy takiego omnipotentnego urzędnika, który wiedział wszystko najlepiej i zarządzał wszystkimi możliwymi problemami miasta. Nie. Dzisiaj jest tak, że chcemy te rozwiązania szukać wspólnie i mam nadzieję, że dzisiaj właśnie zaczniemy te poszukiwania. To może być też kluczem do frekwencji, o której powiedzieliśmy na początku, według pańskiej opinii, no bo rzeczywiście zastanawiamy się też z ramienia mediów lokalnych, naszej telewizji, gdzie popełniono błąd być może na poziomie jakiegoś marketingu, PR-u, żeby ludzi faktycznie zachęcić do tego, żeby byli aktywni, pomimo tego, że źródła tych kłopotów troszeczkę nakreśliliśmy, ale ta frekwencja jednak martwi tak zbyt niska. To znaczy tylu uprawnionych w okolicach prawie 500 000, gdybyśmy chcieli rzeczywiście popatrzeć do głosowania, mamy w naszych warunkach wrocławskich, no a tu jednak te liczby są tak niskie, że aż chciałem bardzo krótko dopowiedzieć. Zastanawiam się, czy Państwo może nie rozpatrujecie w kategoriach rad osiedli, że jedne mają więcej praw, drugie mniej. No bo znowu jakbyśmy pojedynczo każdą radę osiedla rozdzielili, to ta frekwencja też się tak wahała. 6%, 2%, to też duże skoki. Jedno osiedle jest silniejsze. Czy to jest tak, że faktycznie ta demokracja może źle zadziałać i tam, gdzie więcej aktywnych mieszkańców, to osiedle więcej zyska? Czy tego się też z całą uda jakoś pewnością uniknąć? nawet sama analiza funkcjonalna osiedli, taki raport, dogłębne badania, które przeprowadziliśmy, mówią o tym, że jest różna kondycja wrocławskich osiedli, jeżeli chodzi o tą aktywność obywatelską, tak? No, zupełnie inaczej zachowują się, zupełnie powiedzmy innymi zasobami dysponują powiedzmy osiedla centralne, tak, a zupełnie innymi osiedla peryferyjne. Dlatego mówimy w tym raporcie z badań o takiej morfologii wrocławskich osiedli. Pokazujemy, że one są jednak inne, tak, ale mają wspólny mianownik. Także wydaje się, że dzisiaj jesteśmy w takim momencie, że uda nam się... A sami radni to wiedzą, panie dyrektorze? Że to też jest tak zróżnicowane, że Wrocław się zmienia na naszych oczach tak bardzo? Ja myślę, że oni to widzą, Proszę Państwa, przepraszam, musimy panu dyrektorowi wejść w słowo. Organizatorzy Wrocławskiego Kongresu w hali stulecia mówią, że już musimy pana dyrektora puścić. Bardzo dziękuję w takim razie za wizytę w naszym studio. Do zobaczenia w takim razie. Do zobaczenia, dziękuję za obecność.